Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay bir slime yapımı göstereceğim arkadaşlar. Bu arada gözlüğümü değiştirdim. Neyse, o zaman videoya geçelim diyeceğim. Bugün Bim'in duş jeliyle, yani duş ile slime yapmaya çalışacağım arkadaşlar. 2 malzemeli. Duş jeli ve tuz. 2 malzemeli yapacağım. O zaman fazla vakit kaybetmeden videoya geçelim. Evet arkadaşlar, kabımın içinde bir şey yok, görüyorsunuz. İlk önce kabıma duş jelimi boşaltıyorum. Az sıkmaya çalışıyorum çünkü bir de olmazsa duş jelim boşa gitmiş olacak. Çünkü ben başka slime tariflerinde de kullanmak istiyorum bu duş jelini. Biraz daha mı katsak diye düşünüyorum. Katalım ya, bir şey olmaz. Tamam. Bu kadar yeterli. Çok az kattım. Biraz şöyle getirseniz bak. Ama o zaman gözüküyor. Şimdi içine tuz katacağım yavaş yavaş. Arkadaşlar, az koymaya dikkat edin. Evet, çok az kattım. Çünkü o zaman slime'ın kıvamı çok sıvılaşabiliyor. Biraz daha mı katalım diye düşünüyorum ama sonra çok sıvılaşırsa olsun, biraz daha katalım biz. Evet, bayağı toparladı kendini. Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Siz farklı duş jellerini de deneyebilirsiniz. Olursa yorumlara yazarsanız sevinirim. Ben de yaparım. Yapışıyor mu şu an elime? Şu an yapışıyor ama belki buzluğa koyunca yapışmaz, bilmiyorum. Bu video, yani bu slime olursa yayınlayacağım YouTube'a. Zaten bayağıdır video atmıyorum sınavlarından dolayı. Siz takdir mi, teşekkür mü alacaksınız? Yorumlara yazabilirsiniz. Evet, ben bunu artık koymak istiyorum arkadaşlar. Karıştıra bir hal aldı çünkü. Evet, şimdi bunu kaç dakika bekletelim? 5 dakika bekletelim arkadaşlar. Siz isterseniz 10 dakikada bekletebilirsiniz ama fazla donmaması için en fazla 10 dakika bekletin bence. O zaman 5 dakika sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, videoyu durdurdum çünkü size bir duyuru yapmak istiyorum. Her 50 abone ve 100, 150, 200 olabilir. O abone sayılarına ulaştığımızda ben sizler için özel videolar hazırlamak istiyorum. Bu videoların içeriğini, türünü siz belirleyebilirsiniz isterseniz. Mesela oyuncak alıp açmamı isterseniz açabilirim. Slime yapabilirim. Fark etmez benim için. O artık sizlere kalmış. Şu an abone sayımız çok az ama ben yükselteceğimize inanıyorum arkadaşlar. Hepsi sizin. O zaman slime olana kadar görüşürüz. Evet arkadaşlar, tam 5 dakikası doldu slime'ımızın. Şimdi bakacağım, inşallah slime olmuştur diye düşünüyorum. Bayağı toparlamış kendisini arkadaşlar. Bakın. İçine başka bir şey eklesek acaba düzelir mi? Şu an pek güzel olduğunu söyleyemem çünkü. Doğru söylemem gerekirse. Yapışıyor elime. Ama yine de bir toplanma var arkadaşlar. Siz de deneyebilirsiniz. İçine ne katsam diye düşünüyorum. Şampuan katsam belki düzelir. O zaman hemen şampuan getirip geliyorum. Evet arkadaşlar, bir tane şampuan getirdim. Bunu da birinden almıştım. İçine dökeceğim. Bakalım bu sefer olacak mı?
İnşallah olur. Bu sesi saymayalım. Bu kadar yeter. Fazla cıvmasını istemiyorum zaten. Arkadaşlar bu bayağı toplandı. İnanamıyorum. Arkadaşlar. Elime de yapışmıyor. Bakın. Sadece köpüğü kaldı biraz. O da normal. İnanamıyorum şu an. Gözlerime inanamıyorum. Bayağı toplandı bu. Arkadaşlar. Bakın. Masaya dökeceğim. Ay. Tamam. İçinde biraz kazanma olsun. Arkadaşlar bu bildiğin cildi slime oldu. Bence keyifli bir slime'ımsı bir şey oldu. Acaba yine buzdolabına koysam toparlar mıydı bilmiyorum. Siz isterseniz koyabilirsiniz buzdolabına da. Ama normal böyle elinizle oynarsanız yapışmıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Ama böyle elinizle dalarsanız yapışıyor tabii ki de. Bakın parmakla yapışmıyor zaten. Gerçekten çok beğendim. Peçete alıp geliyorum çünkü elim çok tatlı. Videoyu bile kapatamadım arkadaşlar şu an. Bir parmağımla kapatsam yeter diye düşünüyorum. Kime sıkıyorum. Evet, slime'ı şuradan alıp geliyorum. Kabına katıp geliyorum o zaman ben. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Slime güzel oldu mu diye sorarsanız ele yapışıyor ama böyle parmaklandığınızda sadece parmaklayacaksanız oynamak için güzel bir slime ve ciltli slime'a benzedi. Gerçekten kıvamı slime gibi, dokusu çok güzel, ince oldu ama yapışkan. Bu yüzden. Ama belki şampuan kattıktan sonra yine buzluğa koysam daha iyi sonuç alabilirdim. Siz bence isterseniz yani yapacaksınız bu slime'ı. Bir de şampuanı kattıktan sonra buzluğa koymayı deneyin arkadaşlar. Yine söylediğim gibi ilk başta böyle slime videolarının gelmesini istiyorsanız like butonuna basın. Ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada istek slime videolarınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşçakalın.